Ani bidi katalo lam sugo jotono hingke taisa norbai kok thai thani salana bagui mafaika kok ma haisa Tripura hingke ta action lajayak Bangladesh ni borok no ta buru khalaijayak hingke tabuk bai 30 din kai tongkha ta action lajaya Tripura bo hingke tabuk dili haste rogo hingke dili police rok rutu rutu gai Bangladesh ni refugee rok no rutu rutu gai tikhalai tongo hingke baksa bokso Bangladesh ni borok fainai hingke sananda maroka chung Bangladesh ni faimani hinai sananda rina burikha hingke Tripura hingke bufuro action lana hin tongkha Tripura ni je sarkar rajyo sarkar bufuro action lana hin tongkha ta action lajaya hingke Saronji dama mokol muktui kulai kapkha abono sin Tripura sarok thungjagai tongkha si Tripura sarok masaya mania bongni tola kulai tongkhainai Saronji dama aswke mokol muktui kulai kapkha hingke baksa bokso Saronji dama kapmani nongoi baksa bokso koman hamya khaio hingke baksa bokso munio hingke naidi sin Tripura sarok Tripura sarok busuk thungjagai tongkha busuk tabuk masaya mania borok se cha ganang nung ganang tongphaisio sini manthai tonthai no borok se sei tongphaisio hingke chong hingke tabuk din din komar se thangna kya amono sin Tripura sarok wansana nango hingke tai bufur rogo Tripura hingke Tripura ni je Bangladesh rok no rukhlana hin tongkha obono tabuk wanajak Tripura haste ni hingke rukhlai da rukhlaiya da obo wanajak bufur rukhlainai obono chung joto thanjakhe kasak kuful hingyawi chung joto thanjakhe chung kok baksakhe chung boma haike Bangladesh ni borok no rukhlai manai chung kok baksakhe tabuk rukhlaina nango chung o sujok no tai mangalak omono sujok last sujok chung tai omo haike sujok mangala omono chung rukhlai nango hingke Saronji aswke chiri chiri tabuk Bangladesh ni borok no rukhlaina bagui chiri chiri tabuk khorang tisai tongo hingke borok no chung joto logai rina nango omono kha khamjanai Tripura haste ni khobor hingke tabuk news rogo joto jagao tabuk Bangladesh ni borok faimani nije nije se rachagui tongkha chung Bangladesh ni borok faimani hinai omo se chung kuno phano khaimya borok no tabuk sak sak se Bangladesh ni borok chung hinai rachagui tongkha chung kono phano khaimya borok no